بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Никахьах лаьцна дуьйцуш дара вай. فصل: وعليه أن يساوي بين زوجاته في القسم لا في الوطء. Цул тӀаьхьа жайна яздина волчу муаллифас боху: оцу стагана тӀехь ду хьуна, оцу шен зудашка, масала, вай дӀаяханчу дарсехь дийцира, цхьаннал сов зуда хилча долуш долу хӀума. ТӀаккха хӀинца: وعليه أن يساوي بين زوجاته في القسم. Стагана тӀехь ду хьуна, цунна важиб ду хьуна оцу зударшна юккъахьа нийсо яр, буьйса екъар. Царна буьйса екъар, لا في الوطء, цаьрца юкъаметтиг яр, марзо эцар, иза дац хьуна, боху цо. И бохург хӀун ду? Стагана тӀехь важиб долуш дерг ши зуда елахь, кхо зуда елахь, и цхьа зуда йолчохь цхьа буьйса яьккхинехь, шолгӀа зуда йолчохь важа буьйса и йолчохь яккхар ду хьуна. Амма цаьрца юкъаметтиг, марзо эцар иза важиб дац хьуна, боху цо. Масала, цхьаьнца юкъаметтиг йинахь, шолгӀачуьнца ян езаш хьал дац хьуна, боху цо. Делахь цхьаболу Ӏеламчу наха иза важиб ду иза аьлла цара, зудчуьнца юкъаметтиг яр. ТӀаккха нийсо ца яр иза къа ду. Нийсо ца яр зударшна юккъахь иза къа ду. ТӀаккха Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: من كان له امرأتان فمال إلى إحداهما، من كان له امرأتان فمال إلى إحداهما جاء يوم القيامة وشقه مائل. Шен ши зуда йолуш хилла волуш волу стаг, церах цхьаьнга тевжина, яъни цхьаьнца алсам ю цо, масалан, нийсо ца еш ву-кх, цхьанна бен, вукхунна, масалан, цхьаъ толайо цо цхьанна тӀехь. И санна волуш волу стаг къематдийнахь шен агӀо текхош вогӀур ву аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела цхьана зудчунна тӀе а хӀуьттуш, важа зуда охьатаӀа еш, вукху зудчуьнца нийсо ца лелаеш, хӀума леладар къа ду, хьарам ду. Амма и зударий цхьатерра безар, иза ницкъ кхочур долуш хӀума дац иза адамийн. Ши зуда, масалан, цхьатерра, цхьабосса и шиъ езар, иза адамийн ницкъ кхочуш хӀума дац. ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь билгалдина иза: «ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم». Шу ницкъ кхочур бац шуна, боху, зударшна юккъе нийсо яр шу сутара хилахь а. И нийсо яр бохуш дерг хӀун ду кхузахь? Уьш цхьатерра безар, цаьрца йолуш йолу уьйр цхьатерра хилар. Хьан дог церан хоттаделла цхьатерра хир дац хьуна бохург ду иза. Делахь АллахӀа боху: «فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة». Делахь оцу цхьаьнга тевжий, цхьаьнга товжа а товжий, доллу хьо ма-варра мел верг оцу цхьаьнга а товжий, важа Ӏад майта, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цхьа хьалаоьллина йолуш йолу хӀума санна. Цундела ницкъ кхочучу кепара нийсо ян хьажа везаш ву иза. Шена цхьаъ чӀогӀа езахь а, нийсо яр-м важиб ду цунна тӀехь. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хилла боху: «هذا قسمي فيما أملك فلا», хӀара, АллахӀе доӀа деш хилла цо, я АллахӀ, хӀара ша нийсо еш ву, ша ницкъ кхочуш долчу хӀуманна тӀехь, шен ницкъ ца кхочуш долчу хӀуманна тӀехь бехк ма баккха ахь шегара, олий. Дагца долуш долу хӀума ду-кх иза, масалан, ницкъ ца кхочуш дерг, цхьатерра зударий, масалан, безар далахь, тӀаккха и тайпа долуш долу хӀума. Вай ма-аллара, цхьаболу Ӏеламчу наха и юкъаметтиг яр тӀехь ницкъ кхачахь важиб ду аьлла иза стагана, зударшна юккъахь юкъаметтиг яр а, цхьаьнца йинехь, вукхунца буьйса йолуш а юкъаметтиг хилийтар. «وعماده الليل لمن معاشه النهار والعكس بالعكس». ТӀаккха терго ерг хӀун ду? Тергам берг. ХӀинца ши зуда йолуш волу стаго екъа езаш ерг хӀун ю цо екъа езаш ерг? Цо шен зуда йолчохь яккха езаш йолуш йолу хан, иза важиб йолуш йолу хан, и муьлхарг ю? Де-буьйса даккха деза цо, я буьйса яккха еза цо аьлча, وعماده الليل. Цуьнан бух иза буьйса яккхар ду хьуна. لمن معاشه النهار. Дийнахь болх беш волуш волу стаг вуй, цуьнан буьйса яккха езаш ю цо шен зуда йолчохь. Цхьаннал совнах ши зуда елахьа, цхьаннал совнаха ши зуда елахьа, цо буьйса яккха езаш ю, важиб дерг цунна буьйса яккхар ду, буьйса маьркӀажа хан хиллачул тӀаьхьа, малх чу буьзинчул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз хан хиллалц йолуш йолу хан ю и буьйса, и ю цо яккха езаш ерг. Амма дийнахьа, масалан, балхахь волуш волчо, цо дийнахь балхахь волчо буьйса йоккхур ю. Дийнахьа, масалан, шен вукху хӀусаме ваха а йиш ю цуьнан, цхьа гӀашло елахь цигахь. АрагӀа лела а йиш ю цуьнан. Амма, масалан, ночной сменехь балхахь ву-кх стаг. Цо хӀун дан деза аьлча, цо де даккха деза. والعكس بالعكس. Нагахь санна буьйсанна болх беш стаг валахь, цо де даккха деза шен зуда йолчохь. Амма дийнахь болх беш, дукха хьолахь дерг дийнахь болх беш ду адам. И санна волчо буьйса ю цо яккха езаш ерг. ويقسم لحائض ونفساء. Цо буьйса екъа еза хьуна, хьайд долуш иза зуда елахьа, я нифас долуш, баьрдинчу хенахь хуьлуш долу зудчун долуш долу цӀий долуш, и цӀий оьхуш иза елахьа а, я и зуда хьайд долуш денош цуьнан далахьа, цуьнан ши зуда елахьа, масалан, я кхо зуда елахьа, и хьайд дара аьлла, буьйса тӀера йолуш яц хьуна цо. И хьайд далахьа а, и буьйса яккха езаш ю хьуна иза. ومريضة, цомгуш йолчуьнца а буьйса екъа езаш ю хьуна иза. Масалан, хӀусамнана цомгуш хилла, цуьнан цомгуш елахьа а, хӀара цхьана хӀуманна пайденна яц, хӀара могуш яц аьлла, Ӏадита йиш яц цуьнан иза, нийсо ян езаш ю иза. ومعيبة, я шегахь цхьа сакхт долуш, ялочу хенахь, масалан, хилла дац и сакхт, я ялочу хенахь хила а хилла, и стаг реза а волуш ялийна цо иза. Цул тӀаьхьа, масалан, и сакхт долуш ю бохуша, и ша цуьнца нийсо ца еша, буьйса ца йоькъуша, Ӏан йиш яц оцу стеган. ومجنونة مأمونة وغيرها. Могуш йоцуш, хьекъал чохь йоцуш ерг ю-кх иза, Ӏовдал йолуш йолу зуда. Ӏовдал йолуша маьрша далахь цуьнан, цуьнца буьйса яккхар. Масалан, коьртан галъяьлла иза зуда. Коьртан галъяьлла, цӀийнан дена маьрша дац цуьнца Ӏар. И цо буьйса яккха ваханчохь, масалан, яхана, цхьаъ тоьхна вен мега цо иза, тешаме яц иза. Иштта хьолехьа, тешаме яцахьа, важиб дац, аьлла муаллифо. Амма тешаме елахь, Ӏовдал елахьа, иза галъяьлла елахьа а, цунна буьйса екъа езаш ю иза. وإن سافرت بلا إذنه أو بإذنه في حاجتها. Нагахь санна и зуда цхьанхьа яхахь цӀийндегара пурба а доцуш. ЦӀийндегара пурба а доцуш иза яхнехьама, и новкъа яьлла йоцуш йолу мусафир хуьлу метте иза яхнехьама, и къа ду цунна. Ӏеса ю иза, тӀаккха мукъане яц цунна буьйса екъар, тӀаьхьа дац цунна и зуда хьаеанчу хенахь. Масалан, цуьнан да-нана гергара нах цхьана генахь Ӏаш бу. ХӀара цӀийндега ца волуш ара а яьлла, шен да-нана долчу йода аьлла дӀаяха. Цул тӀаьхьа цигахь цхьа кӀира даьккхина хьаеа иза, оцу зудчо боху цуьнга: «Ша иштта кӀирнах хьоьца хилла яц, хьо хьайн важа зуда йолчохь хилла хьо кӀиран чохь, хӀинца суна сайн буьйсанаш хьало», боху цо, екъа суна. Ца ло эр ду цуьнга, бехк ма билла. Цхьаъ далахьа, цо яхийтина яц иза зуда цӀийндас, я цуьнгара пурба доцуш яхана ю иза. И санна йолуш йолу зудчунна буьйса йоькъуш яц иза юха хьаеача. أو بإذنه في حاجته, я оцу цӀийндас пурба а делла, шен хьашталоне яхана-кх иза, масалан. Уьзза хир ду-кх и шен да-нана долчохь лаьа шена, яхийтича аьлла, пурба а даьккхина яхана иза. Юха и хьаеача, цунна буьйса екъа езаш вац иза. Цунна меттахӀотто езаш вац иза, цунна яьлла йолуш йолу буьйса. أو أبت السفر معه, я оцу цӀийндеца ша йогӀур яц аьлла юхакхийти-кх иза. Масалан, цӀийндас ша цхьанхьа воьдуш ву, яло шеца боху, ша ца йогӀу боху. И ца еача, и цӀийнда юха цӀа веанера аьлла, цунна юккъехь нийсо йо бохуш, цуьнан буьйсанаш меттахӀитто езаш вац иза. أو المبيت عنده في فراشه, я цӀийнда шеца меттахь, шеца метта йижа боху цуьнга. Цо ша ца юьжу аьлла юхаялахьа, цунна и санна йолчунна буьйса екъара тӀаьхьа дац оцу. فلا قسم لها. Цунна екъар дац хьуна боху цо. ولا نفقة, я нафакъат дац хьуна цунна. ХӀунда аьлча иза Ӏеса хилла дела иза. И зуда Ӏеса хилла дела. Амма кхин цхьа агӀо ю, оцу цӀийнан дас шен гӀуллакхе хайтина-кх иза. Масала, оцу цӀийнан ден нана ю больницехь. Оцу ненан шен нене, хӀокху зудчун марнана хуьлу иза, оцу шен ненан гӀуллакхе хьажа хайтина-кх иза цӀийнан дас больницехь цуьнан накъост оьшу аьлла. И санна хьолехь оцу цӀийнан дас шен гӀуллакхе иза яхийтинехь, тӀаккха и зуда хьаеача, цуьнан меттахӀотто еза цо цуьнан ца яьккхина йолу буьйса. ومن وهبت قسمها لضرتها بإذنه أو له فجعله لأخرى جاز. Масалан, ши зуда ю стеган, оцу цхьана зудчо шен эмгарера ду-кх цунна, вукху зудчунна оцу цӀийнан ден пурба а долуш и буьйса екъахь, цӀийнан ден пурба а долуш и буьйса екъахь, тӀаккха мегаш ду цунна. أو له، بإذنه أو له, я оцу зудчунна, я оцу цӀийнан ден пурба ло оцу зудчо шен луъучуьнца буьйса яккха. فجعله للأخرى, я шен буьйса цхьа кхечунна дӀало-кх оцу зудчо. Масалан, стеган ши зуда ю. Оцу зудчо боху, кхо зуда ю стеган, масалан. Оцу цхьана зудчо боху, масалан, йоккха хилла иза, оцу цӀийнан ден шеца уьйр хӀума йоций хаьа цунна, масалан. Аккха важа жима ю, масалан, я цуьнца Ӏан лууш вуй хаьа цунна шен цӀийнан ден да, масалан, боху вай. Иштта хилча-м зударша хуьттарна дийр дарий ца хаьа иза, делахь а, тӀеӀоттаделча, масалан, дан йиш йолуш долу шариӀатехь. ЦӀийнан ден кхо зуда ю. Оцу цхьана зудчо боху шен цӀийнан дега, ша шена йогӀуш йолу буьйса юй боху, хьуна дӀаелла хьуна. Яъни и бохург ду, вукху шина зудчуца хьайна лууш йолчуьнца яккха шена йогӀуш йолу буьйса. Мегаш ду цуьнан, оцу цӀийнан ден. Шена лууш йолу вукхаьршинна царна шаьш шена луушверг къаста а йина, цаьршиннах шена луучунна царна буьйса йоккху цо. Я оцу зудчо боху, хьенех юй боху, первый зудчунна елла хьуна ша шен буьйса. Оцу кхоалгӀа зудчо боху, ша шен буьйса оцу первый зудчунна елла хьуна хьан. ШолгӀачунна ца ло ша, первыйчунна ло хьуна ша. ТӀаккха мегаш ду иза, оцу стеган тӀаккха выбор яц цигахь. Оцу стеган выбор яц, цундела зудчо вукхунна елла ю и буьйса. ТӀаккха оцу зудчо цунна дӀаелла йолчунна царна яккха деза иза. فإن رجعت قسم لها مستقبلا. Нагахь санна тӀейогӀучу замангахь иза юхаелира ша буьйса, ша хьалха и шен буьйса дӀалуш яра шен эмгарна, хӀинца шена а екъа лаьа ахь шен буьйса алахь, тӀаккха и зуда юхаяьлча, цунна екъа еза цо иза. ولا قسم لإماء وأمهات أولاده بل يطأ من شاء متى شاء. Амма йийсар бина болуш болу гӀарабаш, масалан, рабынаш хуьлуш хилла-кх, ну, джихад дой, кербогӀий, и тайпа болуш болчарна, я иштта оцу рабынашех бераш, масалан, шен бер дина йолуш йолу цхьаннах бер ду цуьнан, оцу берийн нана ю-кх иза. И тайпа болуш болу зударшна, масалан, лайшна, царна буьйса екъар важиб дац цуьнан. МелгӀано шен луучунна, шен луучу хенахь цаьрца юкъаметтиг ян йиш ю иза. Масалан, стеган йиъ зуда а ю, масалан, кхо йиъ а лай ю цуьнан, рабыня ю цуьнан. Оцу зударша шен зударий буй, цунна царна юкъахь нийсо ян еза цо, и буьйса екъа еза цо. Амма и рабынашна, царна, масалан, буьйса екъар, цаьрца иштта хӀума леладар важиб дац цунна. وإن تزوج بكرا أقام عندها سبعا ثم دار وثيبا ثلاثا. Масалан, къонахчо бухахь зуда а йолуш, тӀе зуда ялой, цо ялийнарг йоӀстаг ю. ЙоӀстаг цо ялийнехь, йоӀстаг ялийча, и йолчохь ворхӀ буьйса йоккхуш ю цо. ВорхӀ буьйса а йоккхий, цул тӀаьхьа шен кхин йолуш йолу вукху зудчуца екъа езаш йолу буьйсанаш екъаволло иза. Я марехь хилла йолуш йолниг цо ялехь, кхо буьйса йоккху цо. Марехь хилларг йолчохь кхо буьйса йоккху, цул тӀаьхьа буьйсанаш екъаволло веза иза. И хӀун ду аьлча, цуьнан хьикмат хӀун ду аьлча, тӀаккха хьадис ду цигахь Анаса дийцина долуш долу, радияллаху анху, من السنة إذا تزوج البكر على الثيب أقام عندها سبعا ثم قسم. Суннатах ду хьуна аьлла Анаса, ахьа нагахь санна марехь хилаза йолуш ерг ялехь, марехь хилла хьан йолуш йолу зудчун тӀе. Оцу марехь хилаза йолуш ерг ялийначохь кӀирнах Ӏийр ву хьо, цул тӀаьхьа йоькъур ю буьйса аьлла. И хӀун ду аьлча, Ӏелам наха цуьнан хьикмат, Марехь хилаза йолуш йолу зуда иза йоӀ стага, стегарш, масалан, стагаца хилла йоцуш ерг, цуьнан эхь хетар чӀогӀа хуьлу тӀаккха, уьйр ца хуьлу цуьнан, масалан, и уьйр хилийча цӀийнан деца цуьнга марз ялийта, привыкнуть дайта ду-кх. Цундела луш ду цунна и денош, амма марехь хилларг цунна кхо де ло, и марехь хилларг стагца Ӏийна, стаг вевзина, масалан, йолу дела, цунна кхо де луш ду. Кхин цхьа хӀума ду, нагахь санна оцу, وإن أحبت سبعا فعل وقضى مثلهن للبواقي. Масалан, и марехь хилларг цо боху шена кӀира дезар, шен ша волчохь кӀирнах Ӏан лиира алахьа, кӀира доккхур ду цо цуьнан, цул тӀаьхьа цо и йолчохь даьккхина долуш долу кӀира, масалан, вукхаьрца уьзза хан йоккхур ю цо. Вукхаьрца уьзза хан йоккхур ю цо. КӀира доккхур дац цо, хӀунда кхоъ цуьнан хьакъ ду оцу марехь хилларг ялийнехь. И важа цо тӀедех долуш долу кхо де дуй, кхо де. Уьш цо совнах тӀедех долуш долу, шеца Ӏара аьлла долуш долу деноша, вукхаьрца, вукху зударшца дохур ду-кх цо уьш. Церан иза юкъаметтиг, церан хьал дӀанисдеш. Оццехь нийса элира вай. Нагахь санна оцу марехь хилла йолуш йолу зуда, марехь хилла йолуш йолу зуда цо ялийча кхо де ду элира вай. И кхо де ду, и кхо де цо нагахь санна оцу кхаа де тӀе шен кӀира дузайта лиира, шена кӀирнах Ӏан лиира аьлла цо кӀира дузайтахьа, тӀаккха ду иза, важа зударий болчохьа, кӀира доккхуш вукхарна, кӀира доккхуш вукхаьрца уьзза хан йоккхур ю цо. И зудчо деха а дехха, ша цунна и цо и хан лохьа, тӀаккха цӀийнан дас вукхаьрца уьзза хан йоккхур ю. Шен ворхӀ-ворхӀ де доккхур ду. Цу хьокъехь деана хьадис ду. Умму Саламица, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхо де даьккхинчул тӀаьхьа, цуьнга аьлла хилла цо, хьуна лаахьа, ворхӀ де доккхур ду ша хьо йолчохь. Амма хьо йолчохьа ворхӀ де доккхий ша, аьлла цо. Шен кхин болуш болу зударий болчохьа ворхӀ де доккхур ду хьуна ша, аьлла. Иштта хӀума ду, цхьанна совнах зуда йолчун лело дезаш долу хӀума. والحمد لله رب العالمين.